Hi children, good morning. How are you? Fine? Good. So how is this picture? Nice, no? So hope you are remembering the past events, golden memories, right? So don't worry, the situation will change very quickly. Okay? So afterwards you can also roam like this, right? Yeah. So let's go for the session. This is a grammar session, okay? And chapter is 15, past continuous tense, which means some events which took place in the past and it was continuing for some hours. Okay, it was continuing for some hours in the past itself. So while going for the explanation, you will understand more because there the rules are given, explanation are given clearly. Okay, so here it is. Let us start. Read these sentences. Let us read. Come. See, I was eating. मैंने बोला था ना past tense, तो was. ठीक है, सिंगुलर है इसीलिए was. ओके, eating ing form क्योंकि continuous. I was eating an apple when the telephone rang. When the telephone rang. Okay, telephone, it will ring now. Yes. So while telephone rang, I was eating an apple. Understood? See the next one. We were waiting. We प्लूरल है ना, इसलिए वर्ब भी इन प्लूरल. वर्ब प्लूरल में होना चाहिए, बोला था ना. या तो वी वर वेटिंग. सी वर्ब आईएनजी फॉर्म बिकॉज कंटिन्यूस टेंस है इसीलिए. तो वर वेटिंग ये पास्ट कंटिन्यूस में है. वी वर वेटिंग एट द बस स्टॉप व्हेन द बस अराइव्ड. अराइव्ड मतलब व्हेन द बस केम. ओके, व्हेन द बस अराइव्ड. अंडरस्टूड? See here the explanation. The words in bold are verbs that are in the past continuous tense. ठीक है, the bold letters है ना, वो verbs है, past continuous में है. See, a sentence with a singular nouns or pronouns uses verb. word है ना, noun, subject और pronoun कुछ भी. नाउन और प्रोनाउन सिंगुलर है मतलब वर्ब भी सिंगुलर होगा. सी हियर, वॉज सिंगुलर है ना, तो वॉज प्लस वर्ब प्लस आईएनजी. ठीक है, वॉज प्लस वर्ब प्लस आईएनजी. सेम थिंग सी हियर, अ सेंटेंस विद अ प्लूरल नाउन और प्रोनाउन. प्लूरल नाउन और प्रोनाउन मतलब वी विल यूज वेर. ये आपको पहले ही मैंने बताया था. इट इज़ वेरी सिंपल एंड इट इज़ अ रूल. ये आपको मालूम है बिकॉज दैट मैनी टाइम्स आई हैव थॉट यू दिस. तो वर्ब प्लस वेर प्लस वर्ब प्लस आईएनजी. गॉट इट? सी द सेंटेंसेस. आई वॉज रीडिंग अ बुक व्हेन माई मदर केम. ठीक है, आई वॉज रीडिंग सिंगुलर है इसलिए वर्ब भी सिंगुलर. नाउन सिंगुलर तो वर्ब भी सिंगुलर होना चाहिए. verb plus ing. reading, read plus ing. Okay, the farmer was working. farmer सिंगुलर है ना, तो verb भी सिंगुलर होगा. verb plus ing. work plus ing. working in the field when it began to rain. got it? See the plural form here. Dilina and her family. See, Dilina, one person name, and again her family. That girl and her family. Said about plural, no? More than one person, no? इसीलिए the verb will also be in plural. Where. ठीक है, verb plus ing. play plus ing. Were playing carom last evening. got it? द पीपल प्लूरल है ना, मैंने पहले ही बोला था पीपल प्लूरल है. ठीक है, मोर देन वन पर्सन वी से पीपल.
the people were, so इसलिए verb भी plural होगा and here verb plus ing. तो ये सब एक्सिलरी वर्ब है, ये है ना was were, ये एक्सिलरी वर्ब है एंड रीडिंग वर्किंग प्लेइंग एंजॉइंग ये मेन वर्ब है. तो मेन वर्ब प्लस ing, एंजॉय प्लस ing, एंजॉइंग द फेयर. ओके, enjoying the fair, enjoying the shop. Okay, a sentence with the pronoun you uses. So when we use pronoun you है ना second person you, that time we use were. ठीक है, plus verb plus ing. Although it is in a singular pronoun, singular भी होगा तो no problem. You second person singular we denote also, verb will come as were only. were आना चाहिए. ठीक है, तो यू कीप दिस इन योर माइंड. यू मतलब प्रोनाउन यू कम्स, द वर्ब शुड बी were. ठीक है, यू were eating sandwich, you were eating, you were sleeping when I came, you were sleeping. See, were. ठीक है, and the next rule is we uses past continuous tense. See where we use to refer an action that was going on for a certain period of time in the past. Which was going on मतलब which was taking place, which was continuing. कब? in the past में, अब नहीं, not in the present, past में it was going on. So that is called as past continuous tense. See, we were traveling, we plural है ना, तो verb भी plural होगा. We were traveling to Chennai this time last year. बोला था ना ये टाइम में, लेकिन लास्ट ईयर. सी, लास्ट ईयर पास्ट टेंस है ना, तो we were traveling to Chennai this time last year. I was singular, singular. ठीक है, subject and verb. I was watching the football match at 10:30 p.m. last night. बोला था ना which finished, got over, past tense. See, last night. ठीक है, and the second rule is with the simple past tense to show that something happened while another action was going on. Simple past tense will come when it refers something, another action also going on. See, this is the another action. Two action will take place. Though come. Okay, though come. We will say about two actions. See, about two works. We were going to leave. We were going to leave. मतलब we were starting out. We were going out. When Raj arrived. So see, this is second action now. When Raj arrived. So that time Raj came. राज आया था. सी, अराइव्ड, रीच्ड. ठीक है, सी, सो टू थिंग्स आर रेफरिंग. वी वर गोइंग टू लीव व्हेन राज अराइव्ड. ठीक है, सी द नेक्स्ट वन. आई मेट पूजा वाइल आई वॉज लिविंग इन पुणे. ठीक है, तो मैंने पूजा को मीट किया वाइल आई वॉज लिविंग, व्हेन आई वॉज लिविंग. तो टू थिंग्स ना, living in Pune. So saying about two things. While saying about two things, past continuous tense will come and past tense will come. ठीक है, see here past tense came, here past continuous tense came. Got it? Yes, very easy and simple. See the next. To show that an action happened repeatedly in the past. ठीक है, repeatedly. ये टू नो, दिस थर्ड एंड फोर्थ इट इज नॉट दैट मच नेसेसरी नहीं है. ठीक है, दे वर प्रैक्टिसिंग फॉर द एनुअल डे प्रोग्राम एवरी डे. ठीक है, कंटिन्यूअस इन द पास्ट. सी, रिपीटेड एक्शन, बिकॉज फॉर द प्रोग्राम्स ऑल वी विल प्रैक्टिस, नो, many times we will practice. So we were practicing for the annual day program every day. Okay, see, it was raining across the city, full all over the city. It was raining across the city. लेकिन ये है ना, this
what explanation that it is not needed itself, that much necessary it is not, but just learn it to show change or growth, change or some growth, development, growth matlab development, progress. See, she was learning to draw well with time, she was learning to draw well with time, so she was learning, draw करने के लिए ना, she was learning. They were beginning to enjoy their vacation by the second day. ठीक है, तो सेकेंड डे में दे स्टार्ट किया, क्या स्टार्ट किया, एंजॉय करने के लिए. दे वर बिगिनिंग टू एंजॉय देयर वेकेशन बाय द सेकेंड डे. तो एक्चुअली यहाँ है ना, इस सेंटेंस में हम जस्ट गिविंग द प्रेफरेंस, इम्पोर्टेंस, क्या किसको हम दे रहे हैं इम्पोर्टेंस, वर्ब को और कंटिन्यूस टेंस को. सी है ना कंटिन्यूस, तो ये व्हाट वर्ब, वी विल सी दी सब्जेक्ट, नाउन देखेंगे, नाउन और प्रोनाउन. So due to that we will change the verb, and here the continuous tense in the main verb it will come. Very simple, you just keep this in mind. ये third and fourth that much it is not important, ठीक है, it will just make you confuse only, लेकिन you just learn it, आपको मालूम होना चाहिए, that's it. okay, तो यहाँ exercise part very simple and easy. See, complete these sentences with the past continuous tense of the verb in the bracket. तो मैंने बोला था ना, क्या आपको देखना है, आपको पहले नाउन और प्रोनाउन देखना है, ठीक है. ड्यू टू दैट एक्सिलरी वर्ब आपको राइट, यू हैव टू राइट, लिखना है, एक्सिलरी वर्ब लिखना है, एंड आपको कंटिन्यूस फॉर्म में वर्ब, मेन वर्ब कंटिन्यूस फॉर्म में लिखना है. फिनिश्ड. सी, राधा सिंगुलर है ना, तो व्हाट विल कम, वॉज. बेक यहाँ है ना, वर्ब ऑलरेडी गिवन नो, तो इन व्हाट फॉर्म आपको लिखना है, कंटिन्यूस फॉर्म, तो आईएनजी. फिनिश्ड, सिंपल. राधा वॉज बेकिंग अ केक व्हेन पूजा केम इन. ओके, महेश एंड रीना, टू पर्सन्स डिनोटेड, तो व्हाट विल कम, प्लूरल है ना, सब्जेक्ट प्लूरल, तो वर्ब भी प्लूरल होगा, बोला था ना. सी, रमेश एंड रीना were taking, टेक दिया है, तो ये वर्ब में, मेन वर्ब में हमको आईएनजी फॉर्म में लिखना है, तो आईएनजी टेकिंग. महेश एंड रीना were taking a walk last Sunday when they met their friend. okay, were taking. the school सिंगुलर है ना, तो was. क्लोजिंग लिखना है, माय गॉड क्लोज्ड लिख दिया, क्लोजिंग. ओके, दिस इज मिस्टेक, काइंडली प्लीज. आईएनजी शुड कम. द स्कूल वॉज क्लोजिंग ऑन फ्राइडे फॉर क्रिसमस. ठीक है, वॉज क्लोजिंग. व्हाट शुड यू राइट, क्लोजिंग. आईएनजी में लिखना है, काइंडली जस्ट चेंज इट प्लीज. ठीक है, was closing, the school was closing, ing, तो CLO, yes ing should come. ठीक है, CLO, yes ing. the school was closing on Friday for Christmas. ठीक है, भोला was running, सिंगुलर है ना, तो यहाँ ing, डबल एन शुड कम. ठीक है, डबल एन, बिकॉज ए ई आई ओ यू, सो वी विल सी दी प्रीवियस लेटर, इट इज इन वॉवल, तो वी विल एड अनदर एन. ठीक है, भोला वॉज रनिंग अ रेस इन द स्कूल स्पोर्ट्स डे when he fell down and hurt himself. Oh my god, he fell down and he hurt himself. चोट. Okay, hurt मतलब चोट. Yes. Sneha and Sunil, two persons are mentioned, तो verb will also be in plural. Were preparing for the exam last night.
easy है ना, you can do by yourself also, but you have to understand. You, where बोला था ना, when you comes, where should come in the verb. Playing, ing form. You were playing the piano at the function when the lights went off. When light went off, when light off. ठीक है. अजय was looking, सिंगुलर है इसलिए वर्ब भी सिंगुलर. यहाँ ing फॉर्म, मेन वर्ब में ing फॉर्म डालना है. तो अजय was looking sad when he heard that his brother was ill. Okay, when his brother was not feeling well. We were, plural है ना, we, more than one person, तो we were, verb भी plural होगा. We were asking the teacher some questions when the bell rang. Usually you also do this, no? In online session I will ask you whether you have any doubts. लेकिन you will say no ma'am, no ma'am. When the time gets over, that time you will say मैम मुझे डाउट है, मैम मुझे डाउट है. आप भी बोल रहे हैं ना, हाँ सेम थिंग. तो when the bell rang, they are asking question, some question to the teacher. Okay, that's it. So next is second division. It was easy, no? Very, very easy. So this is also easy. See, rewrite these sentences with the past continuous form of the verbs in bracket. Past continuous form में लिखना है, लेकिन यहाँ bracket दिया है. Okay. The elephants, see this they have done. The elephants bracket में दिए है slash water on themselves. The elephants were, तो ये है ना ब्रैकेट में, आपको ये पास्ट कंटिन्यूस में लिखना है. अभी मैंने बोला था ना पास्ट कंटिन्यूस का फॉर्मूला क्या है. तो एलिफेंट्स यस दिया है इसीलिए वर्ब प्लूरल. ओके, स्लैशिंग, ओके, स्लैशिंग वाटर ऑन देमसेल्व्स बिकॉज वर्ब प्लस आईएनजी कंटिन्यूस में है ना इसलिए. तो स्लैशिंग मतलब pouring water. तो elephants they were sprinkling pouring water on themselves. ठीक. See, we practice for the play yesterday evening. तो we plural है ना इसलिए verb what will come, were. तो यहाँ practicing ing will come. That's all. Next all you have to copy from the question itself. आपको कॉपी करना है, यही आपको चेंज करना है, ये वर्ब अलोन. रेस्ट ऑल कॉपी कर सकते हैं. ठीक है. वी वर प्रैक्टिसिंग फॉर द प्ले लास्ट इवनिंग. सी, हरी फिश इन द पॉन्ड. हरी सिंगुलर है ना तो वॉश. हरी वॉश फिशिंग. दैट्स ऑल. हरी वॉश फिशिंग इन द पॉन्ड. द मेन सिट एट द टी स्टॉल. स्टॉल मतलब शॉप, दुकान. ठीक है. तो मेन प्लूरल है ना, मैन का प्लूरल क्या है, मेन. पहले ही मैंने बताया था. तो द मेन वैर प्लूरल होना चाहिए ना. द मेन वैर सिटिंग आईएनजी फॉर्म, कंटिन्यूअस फॉर्म. ठीक है. तो टी डबल टी आएगा, कॉन्सेंट्रेट. द मेन वैर सिटिंग एट द टी स्टॉल. गॉट इट? यस. एंड द नेक्स्ट वन इज the people wait for the shops to open. The people plural है ना, were verb भी plural होगा. and here main verb में ing continuous tense ना, तो इसीलिए the people were waiting for the shops to open. See the next. कविता swim in the river. कविता singular है ना इसलिए verb भी singular होगा. was swimming. See, डबल एम बोला था ना. आई यहाँ क्या है, ववल. तो नेक्स्ट वर्ड डबल एम विल कम. ठीक है. नेक्स्ट वर्ड डबल विल कम. तो कविता was swimming continuous form ing form, was swimming in the river. Got it? It is easy, no? Very, very easy. See, the teachers hold a meeting in the staff room. Teachers plural है ना, तो verb भी plural होना चाहिए. The teachers were holding, main verb में क्या होना चाहिए, ing form, continuous form. तो the teachers were holding
are meeting in the staff room. Finished. Easy. Next see the continuous है, ठीक है. See the ninth one. Eighth one. Sorry, eighth one. The girl play the flute at the function. Girl singular है ना, इसीलिए was. Verb भी singular होना चाहिए. The girl was playing. Main verb में क्या होना चाहिए? ing form, continuous form. तो playing. The girl was playing the flute at the function. That's it. Ninth one. We read books in the library. We read because यहाँ प्रेजेंट में दिया है, हमने क्वेश्चन देखा है ना. हाँ, तो we read the books in the library. यहाँ कंटिन्यूअस फॉर्म में लिखना है. We were reading books in the library. ठीक है. were reading because we प्लूरल है तो यहाँ वर्ब भी प्लूरल होना चाहिए. यहाँ मेन वर्ब में ing. तो we were reading books in the library. Namit look out of the window. Look out of the window. See, Namit singular है ना, verb भी singular तो was will come. Looking main verb में ing continuous form तो Namit was looking out of the window. That's it. Next, my brother and I clean the kitchen. My brother and I were because two person are mentioned no, तो यहाँ प्लूरल में होना चाहिए ना verb. यहाँ मेन वर्ब में ing form, continuous form. तो see, my brother and I were cleaning the kitchen. That's it. Easy है ना, बहुत easy है. See the next one. The woman make garlands of marigold. Marigold flowers है ना, हाँ, garlands, that garden. Okay, तो marigold flowers. See, the woman was singular है ना, इसलिए make ing, e won't come, ing, ठीक है. making, the woman was making garlands of marigold. That's it. Next one. Olivia write a letter to the teacher. Olivia singular है ना, तो verb भी singular होना चाहिए. and here write main verb में ing form, continuous form. Very simple. Olivia was writing a letter to the teacher. Finished. See the next one. The cow sleep in the shed. cows plural है ना, तो यहाँ भी verb plural होना चाहिए. The cows were sleeping. मेन वर्ब में ing form, continuous form में लिखना है. See, the cows were sleeping in the shed. That's it. And the final one, very simple. We shall draw a beautiful portrait. Picture, portrait मतलब picture. We shall singular है ना, तो verb भी singular होना चाहिए. and main verb में ing form, continuous form में लिखना है. See, we shall was drawing up beautiful portrait. That's it. We shall was drawing a beautiful portrait. Simple, very easy है ना. लेकिन आपको वीडियो देखना है and then write neatly and beautifully in your book. Okay, grammar book में concentrate in your home. Concentrate the handwriting. Handwriting is very important, so write neatly and hope this session is very simple and easy है ना topic. हाँ, तो just go through it and write neatly. That's it. Our session ends here. Then the next we will go for 16th chapter. Okay. Yes, bye. Thank you. Take care. Be safe at home. Okay.